Sometimes I wonder just how things happen this way. Couple of you. I know, right? Sorry, sorry. Ia, sa caka sara mai ya. Isa, na dau lomani sa laga oti, kemuni. Sorry. Ia, ni mai yadra mada na bilo. Wow. Bola, bola kece. Mana qiriqiri qo, base qo. Tara sara na yaqona. Alright. Keratou na matasere me ratou dabe mada. Nice, nice tiko na grog qo, nice, nice tiko na mata grog qo. Ia, malo, malo tiko. Ena veitokoni tu ga nodratou fundraising. Amen. Mani vei Anare. Maciwa Anare. Ko io, kilolo me Anare. Okay. Tagane. Bula. Na cava ga me tiko vakasisinaitaki vale. Thanks for the next number. Yeah, we'll have to wait for the band. That's Eliza Rovalo for you. Oi, vinaka Anare Vute na qaravi yaqona. Solo gata levu. Toka na sere. Solo gata levu. Gata. Gata i levu. Sua mai, sua ki au. Okay. Thank you everybody for tuning in. Hi, Kathy. Io, waraki tiko ratou na matasere. Hey, Lolomas to the UK. Hello. Hi. Sa levu sa loma mai vei Anare. Waraki ratou na malumu. Ratou na. Ratou na. Yamabuya, my gosh, I keep forgetting. No, sa cala. Hey, Philo. Hi, Marcelina. Cola sisi, o qai sa na koya na loloma. E loma tiko mai ratou na Yasawa Lodge. Ratou na job na Yasawa Lodge, Yasawa, yes. Hey, weka. Hello. Na momo, momo na Tui Vatu, sa laga oti na makasoi, e. Hey, loloma, veisau ira, veisau ira. Hey, tukuni. Hi, Junior. Okay, vakarau. Next song. Awa Tuks. Tui. Hi, Ruby. Awa ratou se vaqara ratou. Bibi vinaka sara tiko ga nona business to. Oh, hello, Alfred. Song dedicated to you and all of the occupants in WM right now. Seba, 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 seba. Stop it, stop it, stop it. Isa. Stop, stop, stop. Hello, Pau. E cava na bibi tiko vaqo? Tiko na baby, tiko. Okay, that will be it for now. Until we come to you for the next session, eh?